Kapan dong? Jalan-jalan. Tok, nggak tau orang jealous, Tok, kelihatannya udah bilang. Kapan dong kita jalan-jalan? Tok, Lu jangan jauhan lu, sampai- gua gak enak. Belajar main gitar ah. Nah, ini kunci D. Ini kunci G. Ah. Ku dekap bantal ini di kebisuan malam. Oh, mimpi basah semua. Genjrang, genjreng ora ana pikirane bebar blas lu. Ya, nggak apa-apa, orang belajar gitar kagak boleh nunggu maghrib, kan bentar lagi buka. Ya kan? Yang di kamar mandi siapa? Lah, siapa kagak ada? Lah, sih. Kagak ada, emang ada yang mandi? Hah? Hah? Ada yang mandi? Lu udah mandi? Lihat dong, muka gue bersih, ya kan? Baby face. Emang muka lu lihat? Ya ampun, tanah liat nggak kering-kering kayak lu kan? Jangan ngeledek lu ah. Sono no. Kamar mandi dikunci sama siapa tuh? Lah, kagak tahu. Ah, gue sebel dah kos di sini. Kok lu udah pulang kerja? Gue manggil lu. Kan kesannya lu udah kerja, gue manggilnya apa ya? Kak ya? Kak Ato. Hah? Apa nak manggilnya? Kak Ato. Ya, Kak At. Lu sama gue tuan gua dong. Tapi rezeki banyakan gout. Tapi yang sering nyari rezeki gua. Tapi yang banyak ilmu gout. Gout kuliah, di Kong enggak, iya kan? Situ baru nyari ilmu. Iya. Belum nyari duit. Saya sudah nyari duit, nggak penting ilmu. Tapi kalau saya lulus, gaji saya bisa melebihi Mas Parto. Jadi apa? Oh, bisa jadi direktur. Saya yang punya perusahaannya. Tapi sebelum jadi... Saya pecat kamu. Aduh, pulang kuliah nggak enak. Loh, kan bulan pulang. Lah kalau kan begini ya. Di tempat kerjaan daripada yang mana saya, daripada nggak kerjaan yang mana saya begitu. Itu ada tenggang rasa. Oh, ada tenggang rasa. Jadi tadi kan teman-teman saya itu belum pada daripada yang mana pulang. Oh, belum pulang? Belum pulang. Kok ini udah pulang? Udah keburu lapar. Kalau sebulan jam berapa? Biasanya kan jam 8 ya? 9 sekarang. Sekarang jam 9. 9. Pulang? Hah? Pulang? Jam 2. 10. Kos di sini nggak enak ya? Kos di sini udah nggak enak. Nggak enak gimana lu sama cucunya yang punya kos lu pacaran? Ya, Mak. Lele. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru diomongin panjang rambutnya. Sayang. Masuk, masuk, masuk. Bulan Ah? Kok sudah pulang, Jong? Jong siapa namanya? Jo. Jovan. Jo sudah pulang, Jo. Udah capek. Capek ya? Aduh. Sekolah. Gimana sekolah pelajarannya enak? Susah apaan? Ya kalau susah jangan ditelan. Sekarang nih kok. Kang Parto begitu kan ulangan kimia, ulangan bahasa, gabung satu hari. Oh, Gimana, kimia tahu. SMP nggak lulus aja. Tapi kan STM lulus. SMP nggak Tuh lulus. ajarin dong, minta ajarin sama Kak. Mas Kak, Eko. Kak Iya. Eko. Ajarin dong. Apa, masalah Pengen apa? tahu. Diajarin. Ya. Kimia mah. Kimia. Masa H2O, H2O mah. H2O apa yo? Ho. H2O. O2, O2, Hah? O2. Orang-orang. Singkatan. Ngerti, kayak oksigen. Apa-apa? Masalah apa? Iya. Iya. Kembang Iya, Iya. Apa? Tuh, pelajaran juga enak tuh. Oh, iya. Dengan diagram panah tunjukkan relasi. Oh iya. Apa? Ya. Tahu dong. Relasi. Dengan diagram panah tunjukkan relasi. Iya, iya. Tahu relasinya siapa aja? Ya, saya banyak. Wakijo ada. Samingan relasi saya. Dia nggak ngerti udah. Oh, Kang Parto mah nggak pernah. Wih, saya jadi panggil Kang dong. Jangan panggil Kang. Untung yang lain nggak denger, malu saya. Jangan panggil Kang, kelihatan kampungnya. Pak D. Lu menyela gue lu. Lu menyela gue lu. Ya enggak, jangan panggil Pak Kang. D, ya udah. Om lah, Pak D. Om lah. Om Parto. Ya. Om Parto gini aja nggak bener Om Parto. Ya, kan sama ini dong, Doski. Ih, ngomong preman. Emang gue bergaul sama lu doang, sama preman juga gue tahu. Nyokap apa nyokap? Nyokap. Nyokap nggak tahu. Nyokap gini apa? Ada sampah kita nyokap. Nyapu nyapu. Nyapu. Iya kan nyokap lagi nyapu maksud gua. Ya kan? Ya kan? Nyokap tuh ibu. Iya ibu maksud gua ibu lagi nyapu. Nyokap nyapu. Udah kemek. Hah? Kemek. Mekek. Kemek. Kemek apa? Kemek makan. Oh minum barusan mekek minum. Ngedring. Hah? Ngedring. Bapak jangan marah-marah Iya. ntar. Ajarin tuh. Iya. Ulangan dapat berapa? Dapet jelek. Dapat berapa? Dapet 5,5. Ya coba mas saya kasih 8. Coba ajarin, coba. Dapat 8 dari mana? Kamu kalau belajar sehari berapa jam? Biasa sih diajarinnya 2 jam. Di rumah, Tapi di rumah. Misalnya lagi ngemil apa mau ngapain ya ada telenovela ya nonton dulu. Oh jangan begitu, salah. Waktu Habis ceritanya bagus. Telenovela ditonton ya. ditonton. Mega India ditonton ya. Ada. Filmnya lama. Lu ngajarin aja nggak bener lu. Iya. Gue dong yang Telenovela. tua pengalaman. Ada waktu-waktu belajar di mana tidak mengganggu kegiatan yang lainnya. Gitu. Iya. Misalnya. Paham? Maksudnya begini, misalkan kalau waktu senggang jam 7 sampai jam 9 daripada nggak 9, yang mana 9-nya? Ya, aja bengong bae lu diomongin orang tua. Nah, di situ sejam 2 jam dah. Daripada Konsentrasi belajar. kepada belajar. Dia lemah bahasa Inggris. Wes. Bahasa Inggris nggak bisa? Enggak. Wah, itu. Tanya sama dia. Ya karena ya di samping pengetahuan kayaknya bahasa Inggris perlu juga sih untuk wawasan. Oh iya gitu. dong, buat Iya. mega internasional. Nah, itu Tanya what is your name gitu. Yes. What is your name? What is your name? Parto. Oh. Gue main gitar aja ya. Kenapa? Ya nggak apa-apa namanya belajar bahasa Inggris. Kalau pegawai, kalau misalnya tahu bahasa internasional kan bisa jabatan bisa tinggi. Enak orang sekarang komputer aja bahasa Inggris ya. Iya benar. Gitu. Yuk keluar yuk. Yuk tuh kamu gitu loh, yuk kamu gitu. Udah deh, nggak usah kimia, coba yang lain aja deh. Kimia ya apa? Pangka. Pangka. Apa? Cari-cari di kantin kagak ada. Ya, masuk aja, masuk. Ah, gua udah utangin bakwan lu. Selamat malam, selamat malam sore-sore, Kak. Halo, Kak. Halo. Karung lo. Apa kabar? Baik. Cariin Pak Handi tadi. Kenapa? Pak Handi nyari-nyariin kamu. Spidolnya lu colong ya? Pakai pinjem sama lu. Hah? Lu yang minjem. Gua nggak minjem spidol. Apa? Gua minjem duitnya goceng. Ini siapa ini siapa? Yang Ini teman sekelas. Oh, Kenalin. Ini Mas. Siapa? Mas Herman Eko. Felani. Ini Mas Eko. Iya. Ini Mas Parto. Om Parto. Sebentar, omong-omong sini. Gaya om. Omong-omong, ompongin gigi lo. Kamu kalau bergaul lihat-lihat. Anak kayak gini jangan didekati. Kamu nanti terbawa oleh pada benarnya yang mana yang benar? Yang benar yang mana? Ayo. Pusing gua. Itu. Kalau Tapi begini, baik. baik, apa tampangnya corongan begitu? Ini Kedengeran. Tunggu kedengeran, malu. Ah, itu Om nggak seneng itu. Jack, gua anaknya di mana-mana asik, Jack. Gua biar mabal berat nggak rese, Jack. Gang mana yang nggak tahu gua. Gua tuh kalau begini pokoknya nggak pernah goyang. Baru kali ini gua goyang. Baru kali ini. Bulan puasa kok beler-beler sih? Itu dulu. Oh, sekarang Maboknya sih waktu udah bulan nggak puasa. lagi. Udah nggak lagi ya. Enggak lagi. Udah baik. Kamu kemarin bikin contekan payah. Kenapa sih didengkul sih? Saya kan ngelihatnya susah udah gini-gini. Lagi. Bukannya manggil. Habis dipanggil-panggil kamu diem aja. Aku bilang, contekan nih didengkul gitu. Nih, pas aku miring-miring ini kepala sekolah ngantem. Ceger. Kamu ngeliat apa? Nyari kapur sisa, Pak. Dek, siapa namanya, Dek? Hah? Adek nama siapa? Nama saya Akrium. Duduk-duduk aja. Yang Duduk sopan aja, ya. duduk. Ah. Aja. Saya seneng sama dia ya, ya kelihatannya. Saya biasanya kalau main ke rumah teman suka enak sih, Mas. Ya, Sopan dong, ini kosan. Iya, biasanya saya udah 2 kali ke sini. Oh, nggak pernah ketemu saya ya? Saya pas lagi kerja kali. Saya ketemu ke sini nenek-nenek mulu yang nemuin saya. Dia ngaku-ngaku joken ya. Joken apa sih? Joken aja nggak ngerti. Apa Jok? Iya tuh. Nggak tinggal di mana, Dek? Hah? Tinggal di mana? Tinggal di mana? Saya? Iya. Sini, jembatan 7. Banyak amat jembatannya. Iya, itu juga yang 5 udah pada patah. Oh, pantes. Kalau dia di jembatan genit tinggalnya ya. Pantes ganjen. Kapan dong? Jalan-jalan. Tok, nggak tahu orang jealous, Tok. Kelihatannya udah bilang. Kapan dong kita jalan-jalan? Tok, Lu jangan jauhan, sampai- lu gua nggak enak. Tok. Ada Iya, iya. itu. Siapa? Tok, jangan sampai nanti habis lebaran ada pembunuhan, Tok. Bilang gitu. Kapan? Habis lebaran, Tok. Ntar gua undang wartawan nih. Bilang, bilang.